Halo guys, di video kali ini kita akan mengenal buah-buahan yang masa kecil kita. Sekarang udah langka nih guys, buah jaring laba-laba nih guys, kentotan. Kentotan. Kentotan apa entotan nih guys. Buah jaring laba-laba nih guys. Sekarang udah langka nih guys. Sudah nggak ada, udah payah carinya nih guys. Ini daun sama batangnya banyak khasiatnya nih guys untuk obat guys, tumbuh-tumbuhan yang udah langka nih guys. Kalau ingat kita masih kecil tuh guys, kita makanin buah ini guys, buah kentotan nih guys. Ini guys banyak guys, ini banyak manfaatnya nih guys untuk kesehatan kita guys. Sekarang udah payah nih guys. Oke, sampai di sini dulu guys video kali ini.